Hello everyone, good morning, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning chelo, neli si mesen lang, tangte pini akimi vlogs le pangcheng pon nang. Pini a-vlogs ke neli non adap aphrang pensi pangcheng pon, lapen neli hem alohi do komatlo ma pulo tangte. Ten tenen! Ye! Closure kevang di, adap aphrang netum thurthe lang, thurthe ako pensi closure kevang. Ke tangte pini a-vlogs ke lason lo, nanglangdun-ik non, closure pen netum kejui lahai. Everything do lapu. Te, to kerai ta. Nini pen kardom chipi tha pu ta. Kardom chipi na closure ta. Kardom pu na. Oh, pipi tem pu na. Ore. Jo. Kethur pen ani han si chelang paprang ma pu na. Oh, isa. Oh. Jo. Adjust lang me ununu. Thur thek la ta lapu chu. Ni le la dang ya ni ya. Non abang ke an ke chupo pulo closure kerai, closure ke klarjili, latum aphan pachobomlo, Serlin ka nang an cho la bo. Bo, kerai. An chonoi de po, ani atum pen de. Mamam cho-elo, ok rengno, oh, iti po, ha. Ok rengno si, kerai ke. Closure an cho-elo ma? Oh. Ha, iti po, oh, iti kaching ha. Pagor along kedo seta ke neke un-e, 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 food. Konatsi pilo. Hello, ni po nangphan lo. Yes, laphan lo ke bonai pidun ni ibang. Laphan lo. Konatsi video ke-en pon apor do ima. Pi ha? Tasty. Tasty. Lapen nang ko-anta lo, ko-anta lo pa-ik dang na. Pa-ik ala. Wah. Neli semar the o e jo, nanglitum koson son semar ne neli son jati. Chome o ante ne. Kelang ma chonon te. Kerai ta cholong lo ma po. Chonon te. Wah. Pilo lo ke? French fry. Alu bhaji. Kerai ta kecho ma po. Ole che. Oh, po. I have tomato, very much the sauce. Oh, tomato sauce. Kemanang to? Hello everyone. Non abang ke ajo jirlo. Ko-an lo apor neli nangthan de. Jo, lang-ik tha 12:22 lo. Jirlo sitame neli abang aning chirji nangnak, an cho-elo sitame chodap phrang. Amatsi aning chirji nangnak amatsi. Kerai apo pan hedi. Maggi nangnam pidam tha ajo. 12 pachi-elo anta Maggi nangnam pidam. Thank you so much. Maggi van-elo ke non tun pu kitchen ta dam un-elo. Kerai amek janglo mati lasi ne non dak room arlo si chitunpo pu jalo induction ulailo. Keter so ma jo. Non si chitunpo pu jalo. Kerai abang amek janglo jo lang tha. Chitine thu rem lo ni, ke use ya ni ding di ba. Sam ya. Netum ta dodo ma lason ajo jurlo an kan chirpo. Pini pina chonangkok titi he neli kaita ajo jurlo an chirlo. Se pini abang ke, mane kecho hormu hai ta do. Seta pini pa pini bai Maggi si chokangtung pu jalo anke Maggi ta hem no-ikdetlo. Lasi ajo apor dolo sitame kerai pu aphan toidetlo. Kerai pu ta nangdam pile di. Nangtunbomlo. Ke kerai pu abang de pharman tunpo nangne de ta. Apor dopiklo, ne pupu mek jangloklo jo. Ne kejang apor lo ke. Jang nangkoklo. Neli ta Maggi holo. Seta Maggi chodet te mek jangpo. Men elo jo. Men dappik. Light Maggi ke obviously men daplo di light on detlo non abang ke. Kerai amek janglot seta. Kerai pu abang ke bathroom kedam le. Vangdet te ne kam toi pu laphan. Pi kam lo pulote freezer lo pen juice nangpolai pipo. Jo. Jo, jo po non. Apor dopik anlo. Kangsam nangkelelo di. Non alom. Non alom asapo ingsam hoi hoi ason lo di. Arnisi malom kephang ok do un-e pi sami non abang asapo. Domi muchot ason lo. Nanglitum ta domi muchot pusi ning thelo. Ingsam dopdop. Osomar atum sami atuk dopikpik di kephang ok ahut he. Ba. Lapen itum tu ke di. Light a-bill nangkele lok si chiklo echon pen suri phli an arni. Nanglitum koson ma. Biha. Two packet avelo kebonai. One packet avelo chodor de ibon pusi mathalo. Amat two packet bonai de ikunji ni chuchila. Ta so ole. Juice nang lai pitha ta. Var puni. Nang juice le nang olai pino. Maggi ahom ni hadak bikok pusi. Kevar ni varpo puta arjuje ase arjulo nang. Varlo dustbin lo. Nang chodun tung re na. Chomepik an, ha? Nang chodun tung re na po. Ini te un-e. Un-e an seta. Pini adap rang klarjilin cholongpo ne, un-e pute ne bivet ke. La ne pode chicho de pola. Bilang mate. Na an loi nam dam e. Na ha? Calling bell pu Diphu along do ne ra chinine pinlang ajo 12 baji le dam ta. Longlo. Nangthandet ke la. Kelong athai do pu aphrang ha mane toiver titi lo ajo. Kolo. Yo. Le induction plug jok tha ta. Da kerai. Da po da. Da. Da kerai da. Da pu tha tha. Da pu tha. Kedamji pulote la chinilo ho. Non abang ke netum arni kangsam, arni kangsam na ko-an lo ne apor do hoilo 7:38 bak dolo bon. Nangve abang ke. Huh, kephang ok an chochelo pu ajalo ma lasi lamso hong jui dam lang pulo. Kerai pu ta cho-etlo, an kali, pano ke puri si cho netum kerai aphan ta an pacho-etlo. Ke ne ta cho-etlo. Klarjilin ta cho-etlo. Klarjilin abang ke kopilo exam dolang. Non pini ke Saturday mati di. Monday arni exam dolang, laso apotsi. Lo chelang-oi puja lo. Lo pachelanglo, mek janglo, jine pini pu thekthedetlo seta. Lo pachelang. Lo pachelang ante kangkoklo pu pulo yo. Anke netum abang ke kejui dampo pu kerai ta. Kedamji pute da, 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 da pusi lele on ta camera on lote. Vive ajat ta vivelo. Ta puta putha ta, da, da putha. Awas to da, da putha. An chuchelo kam ali ato ve ason he, di ne aning chirli ne pine. Thema non arni ke, oh, 8 avelang yo, 7:48 avelang ke. Ne kecho ke amo 7 alom si kecho. Mo ajo teng chirli po ne ke. Maggi dolang, no problem. Oi, ended. Ended. Wah. Itum tovar kejui pu amat, komat hem lake vang chini ma, ja anung pen chinidet tahai. Nepei hem vangjui. Lake ya. Nepei hem katebok ale lo di yo. Kerai ya la sangpi han charbak bet halang tha. Choklo, sa chunlang pu ya non abang ke. Pong pong keso bon ata yo. Ne ta ne pholo ne pong pong keso he mesi meme. Kerai ke aphu along si dong paklang pate. Oi, ting kai yo. Nangtum ta ladak risk. Oi, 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 oi. Ya, oi. Laphan chini ma ho, rat tup. Kai tam hang kechidip laga prang prang vlogs along an ta lo. Korjak lo yo non ya na ki au su ku pen kevang lo yo korjak bari lo yo sangpi da. Da. Junta lo. Sial roti paso dam moi tho, sial roti pa. Da, paso dam da, mana choklo. Chone. Mang ke la pai cho thui po jalo. Ako kedun thui ma po ne. Nang ne lo. Ako suwa dam lang de lo. Oh, arnam hem nangle-et lo, phong phong keso he. Mema si meme non lom ni phobak dole phong phong keso. Piton ingka rong ada ne. Det pen ha? Choklo hem vang-et pen lang chilu-et jat-et lo. Ne abang ke phong phong keso mati. Para reng meseng thalang de lom so de. Vang-et pen lang chilu-et jat-et lo, fresh-et lo, phong phong keso. Pu amat ni phobak lo lo. Anke pini da medicine hi mala. Hini lo cho amatsi. Medicine cho so ang pone pini ingho ta ho thu sat an lo. Amatsi netum pini kedam, tovar jui dam ahut. Hala Klarjilin han ponpe mati. Amatsi netum kedam ahut alangphan pila paklem toi. Han, haju nang de. Klarjilin nang han, pila nang punun netum dam de ko, pila nang han nang toi kedam tha. Pulang tha, pulang. Pila nang han nang punun ai pukang ai. Mountain art noi pu. Pila Monday arni nangtum drawing subject pu he. Paklang than te ta. Mountain scenery pa-art toi ti netum dam aphi he Monday arni drawing mati. Itu nang ne lo, lo chelang oi pulo lasi. Paklang. Pi ha? Art thekchedet. Hasi ke hem ta art da. Pi ha? Hem art, hem art da. Jo, Klarjilin ke draw pulo thala. Arni pavang ring, jale bonai noi pu apunu pu gang hai. Sunrise, sunrise le kuri nai de pu pulo bonja arni lo. Anke, ila ke lahai na nongve, nongve si ke draw lo ma ha. Nang punu nang pu ke nangphan ke. Phulkobi le draw noi pu kali ma nai pu. Banana ita na. Anke phulkobi draw lo ma draw draw ente. Phulkobi e pila English pen e. Cabbage. Cauliflower. De draw draw de chaila. Pu pu ma nangtum pep pep pu ma vangjui ta. Apor ave pinang nangve ke ho. Malom subet mati hadak kedo dam ta. Bore mesen de phung phung keso. Lang kangsam chidung set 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 ma. Hello everyone, good morning. It's the next day. Pini abang Sunday lo. Masi girja dunji pu kerai abang ani klarjidun long damjui. Lapen ke hedi neli aphrang nanglitum neli okorjang ahut vlogs lang ne langle ne. Ani chingjui vang vang do mati non ta ako lason ingjui vang vang le lo ti. Dak lamte ingjui vang, dak lamte ingjui vang, dak lamte ingjui vang. Ako dam nangle po neli he. Halason ke me-elo vangdet anlo sitame non ako chingjui lelo kopi a-problem tong do ne neli. Ekdom mane la chu kangjui a-problem abang he dokok. Nanglitum do ne ave ne. Do pulotangte matha nangne sitame. Neli sitame kedamtang ahut ke medetlo. Ako non jo, ko-anlo. 2022 ahut si kangjui. Anke chuning abang ke ingjuijedetlo. Ke ako pining non ingjui thulelo. Ingjui vang vang jat he. Nanglitum sitame komane lason chu ingjui vang vang jat do pute, neliphan abirta tame. Tema neli aphrang sitame chepaklang-elo, non tame ako chepaklang dam thulipo, ako course en thulipo. Lasi nanglitum sitame chininedet tahai di, konatsi dam nangji ma, lasi neliphan abirta iknon. Neli nangthandun ikpo. Nanglitum sitame chepame iknon, neli sitame non dihu abang la-an matha redetlo, meji pu ning kethe dokoklo. Halaso, course, pine, treatment kori thulote di. Nijirpi doctor sitame la alongsi dampo. Nangtum sitame kedam ahut neli nangpaklangpo he de, penap alomsi dampo pini abang ke. Maybe pini arni kangsam damjui ta thek, chininedetlo pini Sunday ta Sunday apor do apotsi ne phone lopo nijirpi aphan. Anke chepaklang dampo. Medicine nanglodunlipo, jangthu lodunlipo, shampoo nanglodunlipo. Nephu along injection nangpidipo jo. Pila kerai? Puthu na ta. Mama dap na ta. Pai pai dap na. Pupe pede ne kedamlo de. Ante dap na. Nangne dap na ante bang ante. Dap na. Dap na. Oh. Ma, la mobile aso vano dek rajile. Da. Da, kerai. Da. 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 Non abang ke netum hedi Rongkhelan along ha nangkechonam aphan kevang amatsi kerai. Apo abang dam-etlo kenam dam aphan ke kerai ta dunjui. Netum along non malo nangkedun chinima paphrang nangdunjui. Amek janglo lo paphrang ke jo. Hana tilup otang si ke labang ke jo. Ningpu pelang. Bang lo yo kerai tu. Kerai bang apo. Nelong vang ve sese apo along dun ni ta. Vang. Mana ik paphrang mek janglo jo. No, kena ik paphrang mek janglo. Nang gari vek pon bang pon thono de po. Brrr, brrr, pon ba. Sana. Good boy lo tipo nang.